Jugar un partido inteligente, como dije antes. Salir con el mismo sistema que estamos jugando, que así hacemos un equipo seguro, un equipo sólido, y cuando llegamos tenemos posibilidad de hacer gol. Que cuando uno no toma gol, tiene mucha más tranquilidad. Hoy, por ejemplo, nosotros tenemos mucha seguridad atrás y en el medio campo y estamos tranquilos. Sabemos que en cualquier momento hacemos un gol. Y eso obviamente que te da más libertad y más tranquilidad para jugar.